A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih nyei gong bun mbuo juangc jienv duqv ndau wuov hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yaac bangc naaiv ndau wuov benx hnangv mbuo nyei hmuangv doic mienh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Bangc naaiv mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv. Bangc naaiv mbuo laanh daux gaux weic laanh. Bangc naaiv mbuo laanh juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, juangc jienv yangh gan Ziouv Yesu naaiv diuh jauv mingh. Yesu nyei jauv gan Tin-Hungh nyei jauv se hepc nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih laanh caux laanh zoux doic, yangh jienv mingh nor, mbuo maaih mienh camv nyei, dongh yiem naaiv mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx sienx Ziouv nyei jauv, sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih camv. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv dongh yangh naaiv diuh jauv, mienh muoz-doic aac. Ziex fingx mienh, ziex fingx Janx yaac za'gengh yangh naaiv diuh jauv camv nyei. Jiex daaih naaiv norm leiz-baaix yie ganh duqv maaih qangx bieqc norm wuic, dongh hoqc hiuv taux Ziouv nyei gong. Maaih ziex dauh haengh douh dongh siev maengc weic gong fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv maiv duqv cuotv hmien, maiv gunv maiv maaih mienh hiuv duqv, mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv nyei fai? Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv gormx lungh ndiev. Maaih ziex norm gorn, ziex norm deic-bung nyei mienh siev ninh mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh, ei jienv ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Maaih dauh baav fiev sou, faan sou. Maaih dauh baav cuotv zunh kuv fienx yiem dienx taaih. Maaih dauh baav zoux fin-saeng njaaux Ging-Sou yiem horqc dorngh. Maaih dauh baav zoux fin-saeng njaaux jiu-baang nyei mienh muoz, dorh jiu-baang hlo nitv fatv Tin-Hungh ceix jiu-baang, liepc jiu-baang. Dauh baav cuotv mingh zunh kuv fienx. Dauh baav zoux dienx taaih nyei gong fai zoux media nyei jauv fai bung mbuo heuc cuotv yiem ndau wuov online nyei jauv. Maaih dauh baav maaih cong-mengh zoux fangx-nangh, zoux dienx taaih, zoux qiex hnangv. Maaih dauh baav fiev sou, faan sou, njaaux fu'jueiv. O, camv haic mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei gong za'gengh camv haic, dongh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv norm wuic cingx daaih ninh mbuo koi weic bun naaiv nyungc mienh haih maaih qangx laanh tengx laanh. Maiv gunv meih yiem meih nyei gorn, maiv gunv yie yiem nyei gorn, mv baac haaix nyungc dongh mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Norm-norm gorn se hnangv jangx dongh mbuo ceix biauv nyei ziangh hoc. Janx ninh mbuo ceix biauv nyei ziangh hoc se maaih hlauv fai maaih ndiangx dongh ninh mbuo jaax jienv, caaiv jienv, weic bun haih souv duqv wuonv liuz ceix biauv zeiz nyei fai? Gunv hlang gunv jaax jienv, Janx-Taiv heuc นั่งร้าน. Mbuo mienh waac mv hiuv duqv. Hlauv dongh ndou jaax jienv ceix norm biauv. Ceix jienv nyei ziangh hoc bangc naaic deix hlauv ceix, mv baac lomh nzoih juangc ceix norm biauv. Ceix ziangx liuz naaic deix hlauv naaic deix ndiangx dongh mbuo caengx jienv souv jienv weic ceix wuov nie-zun fai zorqv nzaatv setv nyei jauv deix mbuo caeqv guangc liuz duqv norm siang-biauv daaih nzueic nyei zeiz nyei fai? Weic naaiv maiv gunv haaix norm gorn yaac baac se dongh naaic deix hlauv juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Yietc norm biauv se hnangv Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Maaih ziex norm gorn dongh sienx Tin-Hungh nyei jauv, lomh nzoih ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Ceix Tin-Hungh nyei guoqv juangc sienx fim, dongh horpc nyei sienx fim, longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, siev maengc weic Tin-Hungh, ceix Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc maaih naaiv nyungc mienh jorm hnyouv juangc jienv nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh, cingx daaih bun Ziouv nyei kuv fienx nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx ni fih hnangv nyei. Meih qiemx yie, yie qiemx meih, mbuo laanh qiemx zuqc laanh, weic ceix Ziouv nyei guoqv, ceix Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv Tin-Hungh nyei guoqv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Maiv gunv meih yiem haaix norm gorn, yie yiem haaix norm gorn, maiv longc jienv. Se gorngv mbuo maaih sienx fim doic, se gorngv mbuo nyei sienx fim ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv gan longx gan Ging-Sou nyei waac, mbuo juangc jienv nanv jienv buoz ceix. Juangc jienv nanv jienv buoz ceix Tin-Hungh nyei guoqv, ei jienv Ging-Sou nyei waac ceix, bun Tin-Hungh nyei guoqv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx duqv ceix jiez, bun mienh duqv ceng yaac zaangc Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh camv jienv faaux. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx hoqc hiuv taux naaiv deix jauv, cingx daaih bun mbuo koi mbuo nyei hnamv, koi mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei gong za'gengh jangv haic, dongh mbuo horpc zuqc juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv dienx taaih nyei gong se benx mbuo Iu-Mienh nyei gong, dongh mbuo juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv yiem Iu-Mienh mbu'ndongx. Maiv gunv meih yiem zuqc haaix norm gorn, yie yiem zuqc haaix norm gorn, maiv longc jienv, gunv jorm hnyouv nyei yiem jienv mbuo nyei gorn fu-sux Tin-Hungh, aengx juangc jienv caux dienx taaih nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv dienx taaih se oix tengx, oix juangc jienv caux norm-norm jiu-baang yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, weic ceix Tin-Hungh nyei guoqv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi nyei zunh doz waac yiem ndo wuov Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou ndo wuov 6 zaang 1 mingh taux 17 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim. Ih hnoi mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 6 zaang 1 mingh taux 17 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Doqc liuz, tov Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Laauc Yaangh Sou 6 zaang 1 mingh taux 17 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mangc buatc ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx nyei daauh norm wuov zanc, yie ziouc haiz wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv maaih dauh heuc qiex hlo nyei hnangv mba'ong mbui nor gorngv, Daaih maah! Yie mangc, ziouc buatc maaih dauh maah-baeqc. Geh maaz wuov dauh nanv jienv juang-zinx, yaac duqv zipv norm ceix bun ninh nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh hingh jiex aengx oix hingh jiex. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'nyeic norm yienx wuov zanc, yie haiz da'nyeic wuov dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Aengx maaih dauh maaz cuotv daaih, se maaz-siqv. Geh maaz wuov dauh duqv zipv lingc bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh, weic bun baamh mienh laanh daix laanh. Wuov dauh yaac duqv zipv zung domh nzuqc ndaauv. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'faam norm yienx wuov zanc, yie haiz da'faam dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc dauh maaz-jieqv. Geh maaz wuov dauh nyei buoz nanv baengx nziang. Yie ziouc haiz hnangv gorngv waac nyei qiex yiem wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv mbu'ndongx gorngv, Yietc hnoi nyei gong-zinh kungx maaiz duqv yietc jaan mbiauh witv. Yietc hnoi nyei gong-zinh kungx maaiz duqv yietc jaan mbiauh witv hmei fai buo jaan mbiauh mbaali nyei hmei hnangv, yaac maiv dungx zoux waaic ga'lanv youh caux a'ngunc diuv. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'feix norm yienx wuov zanc, yie ziouc haiz da'feix dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc dauh maaz, setv maengh lunx. Geh maaz wuov dauh nyei mbuox heuc Zuqc Daic. Yiemh gen yaac gan jienv ninh daaih. Ninh mbuo duqv zipv lingc longc nzuqc ndaauv, longc ngorc hnaangx nyei sic, longc wuon-baengc, longc lungh ndiev nyei hieh zoih mietc baamh gen biei gouv nyei yietc gouv. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'hmz norm yienx wuov zanc, yie buatc yiem ziec-dorngh ga'ndiev maaih mienh nyei wuonh, se dongh weic zunh Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo heuc qiex hlo nyei gorngv, Cing-nzengc nyei, zien nyei, nernh jiex nyei Ziouv aah! Meih taux haaix zanc cingx siemv baamh gen mienv, jaauv win daix yie mbuo wuov deix mienv? Ninh mbuo ga'mienh duqv zipv deix domh lui-ndaauv baeqc nyei. yaac maaih waac mbuox ninh mbuo aengx hitv douc baav, zuov taux caux ninh mbuo juangc zoux bou nyei caux ninh mbuo nyei gorx-youz yaac hnangv ninh mbuo nor zuqc daix daaih buangv soux mouc. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'luoqc norm yienc wuov zanc, yie mangc ziouc buatc ndau dongz duqv seix haic, mba'hnoi jieqv mingh hnangv yungh jieqv biei ndatv daaih nyei ndie-cou wuov nor. Hlaax ziouc siqv nzengc hnangv nziaamv nor. Lungh zaangc nyei hleix yaac ndortv njiec ndau hnangv domh nziaaux buonc ngongh nyorx ndiangx maiv gaengh zuoqc nyei biouv ndortv wuov nor. Lungh yaac hnangv sou-njunc nor njunc jienv ziang naaic mitv nzengc mi'aqv. Norm-norm mbong, norm-norm koiv-nzou zuqc suiv pien nzengc. Lungh ndiev nyei zuangx hungh caux zoux hlo nyei, zoux baeng-bieiv nyei, butv zoih nyei, maaih lingc nyei, zoux nouh caux maiv zeiz zoux nouh nyei, yietc zungv mingh bingx wuov mbaengx-kuotv caux mbong nyei mbaengx-ngaamv. Ninh mbuo heuc jienv gorngv mbuox mbong caux la'bieiv, Mbaang ndapv yie mbuo maah! Tengx yie mbuo bingx zueiz hungh weic wuov dauh nyei hmien. Tengx yie mbuo maiv zuqc buangh ba'gi yungh dorn nouz yie mbuo, weic zuqc Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nouz haiz zuiz nyei domh hnoi taux aqv. Haaix dauh haih diev duqv? Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv fipv m'zing daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maaih qaqv, maaih lingc, taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun taux lungh ndiev maanc mienh. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, lungh ndiev oix zuqc siemv zuiz. Mouz nyungc mienh, mouz dauh mienh oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh fu-sux meih porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Maaih ziex norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc. Mv baac dongh yie mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Ziouv longc weic ceix mbuo nyei sienx fim, haih mengh baeqc, haih taaih meih, haih ceng meih, haih kaux meih, yaac mbungh jienv ganh nyei maengc, mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Tov korv-lienh tengx muangx nyei mienh yaac fih hnangv bun yie mbuo juangc jienv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnamv, tengx yie mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv korv-lienh tengx longc naaiv douc Ging-Sou donv yie mbuo, kuinx yie mbuo, bun yie mbuo haih nitv fatv meih. O Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih, qiemx zuqc meih hnoi jiex hnoi. Yiem naaiv baamh gen laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou doqc liuz, mbuo za'gengh buatc Ziouv Yesu maeqv nqoi sou-njunc nyei yienx maaih ziex nyungc cuotv daaih biux mengh taux siemv zuiz nyei hnoi oix taux. Weic naaiv lungh ndiev mienh, lungh ndiev nyei maanc nyungc ga'naaiv oix zuqc siemv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi nyei zunh doz se oix gorngv taux dingc zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Dingc zuiz nyei yienc Ziouv duqv koi. Ziouv biux mengh taux lungh ndiev maanc mienh nyungc-nyungc, maiv gunv saeng-kuv baamh mienh mba'hnoi, nyungc-nyungc taux setv mueiz Ziouv oix haaix nor dingc zuiz lengc jeiv mbuo baamh mienh. Weic naaiv meih caux yie cingx daaih oix zuqc mbenc ziangx. Taux wuov norm hnoi mbuo maiv zuqc buangh naaic deix jauv, se gorngv mbuo sienx kaux ninh. Mv baac se gorngv mbuo corc maiv nyiemc zuiz, maiv nzuonx lorz ninh, naaic deix jauv za'gengh benx gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Weic naaiv maaih siec norm yienx. Maaih siec norm yienx mv baac yiem da'luoqc zaang maaih juqv norm yienx. Liuz benx da'cietv wuov norm yienx se benx bieqc mingh taux da'cietv zaang, da'betv zaang. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux juqv norm yienx. Juqv norm yienx gorngv taux dongh Ziouv dingc zuiz nyei jauv. Weic naaiv da'yietv norm yienx se maaih baeqc, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Da'nyeic norm yienx se maaih siqv, yiem da'faam mingh taux da'feix. Da'faam norm yienx se maaih jieqv, yiem da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc. Da'feix norm yienx se yiem da'cietv mingh taux da'betv yiemc, benx maaih maaz maengh lunx. Da'hmz norm yienx se benx sienx Ziouv nyei wuonh, ceng Ziouv, sienx Ziouv nyei wuonh, fai sienx Tin-Hungh nyei wuonh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Da'luoqc norm yienx se Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux, lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc nzengc. Weic naaiv mbuo buatc taux nzuonx taux Ging-Sou, lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, yiem da'yietv mingh taux da'nyeic. Da'yietv norm yienx maa-baeqc. Geh maa-baeqc wuov dauh nanv jienv juang-zinx yaac duqv zipv hnoi ceix bun ninh nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh oix hingh jiex nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv dauh maa-baeqc se dongh Ziouv longc weic hoic lungh ndiev mienh. Da'nyeic norm yienx, maa-siqv. Geh maa-siqv wuov dauh duqv zipv lingc bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh, weic bun baamh mienh laanh daix laanh. Wuov dauh yaac duqv zipv zung domh nzuqc ndaauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'nyeic norm yienx maa-siqv. Siqv se mbuo hnamv taux nziaamv zeiz fai? Mborqv domh jaax nyei jauv, hoic mienh nyei jauv, laanh daix laanh. Da'faam norm yienx yiem da'hmz yiemc se benx maa-jieqv. Geh maa-jieqv wuov dauh nyei buoz nanv baeng nziang. Yie ziouc haiz hnangv gorngv waac nyei qiex yiem wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv mbu'ndongx. Yietc hnoi nyei gong-zinh kungx maaiz duqv yietc jaan biauv-witv hmei fai buo jaan mbiauh mbaa-liz nyei hmei hnangv, yaac maiv dungx zoux waaic ga'lanv youh nyei a'ngunc diuv. Naaiv se maa-jieqv. Ziouv bun naaiv deix jauv cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh, weic zuqc dingc zuiz nyei hnoi taux fatv. Mbiauh-witv, yungz mienh nyei maengc nyei mbiauh, yaac zuqc waaic. Da'feix norm yienx, ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'feix norm yienx, se haiz da'feix dauh ga'naaiv, nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc dauh maaz setv maengh lunx. Geh maaz wuov dauh nyei mbuox heuc Zuqc Daic. Yiemh gen yaac gan jienv ninh daaih. Ninh mbuo zipv lingc longc nzuqc ndaauv, longc ngorc hnaangx nyei sic, longc wuon-baengc, longc lungh ndiev nyei hieh zoih mietc baamh gen biei gouv nyei yietc gouv. Mienh muoz-doic, setv mueiz Ziouv oix mietc nzengc nyungc-nyungc zuqc daic nyei jauv oix paanx taux lungh ndiev mienh. Se gorngv taux naaic norm ziangh hoc meih hnamv daaih meih haih njoux duqv ganh nyei maengc fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zuqc daic nyei jauv maiv maaih haaix dauh simv duqv cuotv. Ih jaax hnoi mbuo yaac simv maiv cuotv. Taux wuov norm hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi, zuqc daic nyei jauv hoic lungh ndiev mienh biei gouv nyei yietc gouv. Maiv maaih yietc dauh haih njoux cuotv ganh nyei maengc. Taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, maiv maaih haaix dauh. Cuotv liuz mbuo sienx ninh, kaux ninh hnangv, haih njoux cuotv ganh nyei maengc. Da'hmz norm yienx, ba'gi yungh maeqv nqoi da'hmz norm yienx wuov zanc yie buatc, wuov yiem ziec-dorngh ga'ndiev maaih mienh nyei wuonh, se dongh weic zunh Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Tin-Hungh maiv la'kuqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, siouc kouv weic Tin-Hungh, zuqc daix daic weic Tin-Hungh, zoux haengh douh fai zunh kuv fienx nyei mienh cuotv mingh zunh kuv fienx zoux zingh ginx liuz zuqc daic weic Tin-Hungh. Naaiv deix mienh muoz, Tin-Hungh maiv la'kuqv. O laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Mbuo jangx zuqc mbuo maaih ziex dauh haengh douh fai maaih ziex dauh Iu-Mienh, maiv gunv haaix fingx mienh yaac baac, weic sienx Ziouv nyei jauv zuqc hoic maengc, zuqc guangc maengc. Mbuo haih korv-lienh haaix nzauh yiem naaiv baamh gen. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh, ba'gi yungh maeqv nqoi da'hmz norm yienx. Tin-Hungh maiv la'kuqv weic Tin-Hungh zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ging-Sou gorngv ninh mbuo heuc qiex hlo nyei gorngv, Cing-nzengc nyei, zien nyei, nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aah! Meih weic haaix zanc cingx siemv baamh gen mienh jaauv win daix yie mbuo nyei wuov deix mienh? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maaih hnoi oix siemv dauh dauh mienh dongh hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh mienh dongh daix Giduc mienh. Tin-Hungh oix siemv meih nyei zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv meih benx yietc dauh hnyouv jieqv, hnyouv ngaengc, hnyouv waaic, hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh, daix Tin-Hungh nyei mienh, meih maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei buoz. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh maiv la'kuqv. Mienh muoz-doic aac, taux siemv zuiz nyei hnoi, Ging-Sou gorngv ninh mbuo gauh mienh duqv zipv deix domh lui-ndaauv baeqc nyei, yaac maaih waac mbuox ninh mbuo aengx hitv deix baav, douc baav zuov taux caux ninh mbuo juangc zoux bou, yaac caux ninh mbuo nyei gorx-youz, yaac hnangv ninh mbuo zuqc daix daaih buangv soux mouc. Haaix zanc buangv soux mouc? Ih zanc nyei lungh ndiev se maiv gaengh buangv soux mouc. Ih zanc nyei lungh ndiev se Tin-Hungh nyei en weic bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun mienh maaih qangx sienx Tin-Hungh. Maaih camv dauh oix zuqc guangc maengc weic kuv fienx, cuotv mingh zunh kuv fienx ziex norm deic-bung, ziex norm fingx mienh dongh wuov oix zuqc siev maengc. Camv dauh oix zuqc daic weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv oc. Maiv gunv ih hnoi mbuo benx kang mienh, zoux zuqc haaix nyungc gong, mv baac weic Tin-Hungh nyei gong zoux, liuz zuqc ging-borqc, zuqc hoic taux guangc maengc. Zeiz nyei mbuo haiz nzauh, haiz hnyouv mun haic. Mv baac mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv naaiv deix mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ceng Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buatc hnangv jangx maiv duqv zipv baengh fim nyei jauv, hnangv jangx zuqc maiv sienx nyei mienh hoic, zuqc maiv sienx nyei mienh mangc piex taux guangc maengc, mv baac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc Tin-Hungh maiv la'kuqv. Tin-Hungh jangx jienv nyei. Tin-Hungh nyei hnoi oix taux. Tin-Hungh nyei hnoi oix taux. Ziouv oix siemv maanc mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh hoic Tin-Hungh, daix sienx Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh oix liuc leiz. Se gorngv ninh maiv goiv hnyouv nor, Ziouv Tin-Hungh maiv liouh jienv. Ziouv oix jaauv win. Ging-Sou gorngv jaauv win nyei jauv benx Tin-Hungh nyei gong. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh fungx bun Tin-Hungh tengx mbuo jaauv win. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih siouc kouv weic Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi meih oix zuqc guangc maengc weic zuqc maaih mienh hoic meih nyei maengc nor, maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx muoz-doic, maiv dungx nzauh. Tin-Hungh ganh oix tengx jaauv win, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz. Gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, gunv sienx kaux Tin-Hungh. Ba'gi yungh maeqv nqoi da'hmz norm yienx, mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh nyei wuonh yiem wuov Ziouv nyei weic. Ziouv maiv la'kuqv. Ziouv jangx jienv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv la'kuqv weic Ziouv siouc kouv nyei mienh nyei wuonh. Weic naaiv maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv ih hnoi meih zoux Ziouv nyei gong, zuqc siouc kouv, zuqc ging-borqc, taux oix zuqc guangc maengc, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix, mbuo a'hneiv nyei, gunv ziepc zuoqv nyei zoux. Maaih ziex dauh ndo wuov mienh muoz zoux zingh ginx, maaih ziex dauh haengh douh ninh mbuo mingh aqc nyei deic-bung zoux Ziouv nyei gong, mingh faan Ging-Sou fai mingh zunh kuv fienx fai, liuz zuqc ganh fingx Janx hoic ninh mbuo nyei maengc, hnangv jangx zuqc guangc jienv lomc, dauh baav daaih dongh maiv mienh hiuv. Yie mbuo Taiv deic maaih haengh douh njiec ndiev wuov Janx-Taiv nyei wuov baqv bung, zuqc Janx hoic maengc guangc. Loz-hnoi buatc hnangv naaic haengh douh. Mv baac ih zanc maaih mienh sienx camv jienv mingh. Tin-Hungh mv baac jangx jienv nyei, Tin-Hungh maiv la'kuqv. Weic naaiv ziex dauh haengh douh cuotv gormx lungh ndiev mingh ziex norm deic-bung, mingh ziex norm mungv, mingh ziex lorz ziex fingx mienh dongh jiez gorn zoux Ziouv nyei gong. Maaih ziex dauh zuqc guangc maengc, mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh mbuo. Tin-Hungh maiv la'kuqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, Tin-Hungh maiv la'kuqv. Tin-Hungh buatc siouc kouv nyei mienh. Yiem 12 yiemc mingh taux 17 yiemc, benx da'luoqc norm yienx. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'luoqc norm yienx. Mangc maah! Buatc ndau dongz duqv seix haic, mba'hnoi jieqv mingh. Mienh muoz-doic aac, ndau dongz mba'hnoi jieqv, mba'hnoi jieqv eix leiz longc maiv duqv oc. Ih zanc mbuo bangc mba'hnoi nyei njang, ziux njang bun mbuo maaih maengc, zeiz nyei fai? Nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv zuqc qiemx bangc mba'hnoi nyei njang, bun mbuo haih maaih maengc. Mv baac taux wuov norm hnoi mba'hnoi jieqv mingh hnangv nor, bangc mba'hnoi nyungc-nyungc maengc maiv haih bangc mba'hnoi yungz maengc. Yiem wuov zuqc bangc Tin-Hungh ganh hnangv yungz maengc. Hleix hlaax ndortv nzengc, lungh ndau dongz, mba'ndau koiv hnyouv, wuov haaix nor mbong hnyouv, suiv nzengc, pien nzengc. Lungh ndiev nyei hungh, maiv gunv mbuo zoux hungh ndongc haaix hlo gunv lungh ndiev, taux wuov norm hnoi mv nyiemc Yesu, maiv sienx kaux Yesu nor, zuqc dingc zuiz nzengc. Zoux hlo nyei, zoux baeng-bieiv nyei, butv-zoih nyei, maaih lingc nyei, zoux nouh nyei, maiv zeiz zoux nouh, maanc fingx mienh, maanc nyungc mbaengx-kuotv, mbaang waaic nzengc. Ging-Sou gorngv naaic deix mienh biaux mingh mbaengx-kuotv, tov mbaengx-kuotv mbaang ndapv jienv gamh nziex haic Tin-Hungh nyei. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv taux wuov norm hnoi Tin-Hungh ganh hingh jiex nzengc. Weic naaiv Tin-Hungh ganh dingc maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv lungh ndiev mienh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, lungh hnoi mbong hnyouv taux setv mueiz taux Ziouv daaih nyei hnoi, nyungc-nyungc suiv pien nzengc. Yiem wuov maaih Tin-Hungh caux mbuo. Tov Ziouv ganh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, meih ni, lungh ndiev yietc zungv oix suiv goiv yienc nzengc. Meih haih kaux haih bangc duqv nyei fai? Ih zanc nyei ziangh hoc se Tin-Hungh nyei en, bun meih caux yie duqv goiv hnyouv nzuonx. Maaih hnoi Tin-Hungh oix mietc nzengc lungh ndiev mienh. Weic naaiv Tin-Hungh kuinx lungh ndiev oix zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh buatc kuv mienh zoux nyei sic, daic weic Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh nyei wuonh Tin-Hungh maiv la'kuqv. Maaih hnoi Ziouv oix tengx jaauv win. Ziouv dingc zuiz nyei hnoi daaih taux siepv aqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih caux yie oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Meih caux yie oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx kaux ninh, sienx dingc ninh. Weic naaiv maaih haaix dauh dongh maiv gaengh goiv hnyouv nor, ih zanc oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih se dongh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh wuov deix oix zuqc sienx wuonv, sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Maiv gunv zuqc ging-borqc, zuqc hoic maengc, zuqc guangc maengc, zuqc siouc kouv ziex nyungc, mv baac bun ninh mbuo maaih lamh hnamv gorngv maaih hnoi Ziouv maiv la'kuqv sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo Iu-Mienh haih goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, mbenc ziangx taux Ziouv nyei hnoi taux, mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih nyei en, bun qangx yie mbuo duqv maaih qangx haiz naaiv deix kuv fienx, maaih qangx duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo duqv Ziouv korv-lienh ceix fuqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih sienx meih, sienx nyei haih sienx wuonv jienv mingh. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Norm-norm leiz-baaix hmz aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.